Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестр ног азы агъоммӕ радта сӕрмагонд концерт. Райдзаст концертон залӕй хъуыстысты оркестры музыкӕйы зӕлтӕ. Ацагътой ирон композиторты уацмыстӕ ӕдӕппӕтӕй 15 номыры. Оркестрӕн хъӕзныг истори ис. Фӕзынд 77 азы размӕ. Уӕд уыдис радиойы оркестр. Фӕндзай дыууӕ дыккӕгӕм азы йӕ сӕхгӕдтой, стӕй цалдӕр азы фӕстӕ ногӕй кусын райдыдта. Уӕдӕй абонмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы рӕзтмӕ артисттӕ хӕссынц стыр ӕвӕрӕн. Ныртӕккӕ оркестры ис 33 музыканты, кусынц сӕ репертуарыл. Ног азмӕ фӕнд кӕнынц концерттӕ фылдӕр раттын ӕмӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ дарддӕр хъӕлдзӕг кӕнын. Нӕ аивадуарзджытӕ дӕр ма нӕ коллектив дӕр тынг сынкъард сты концерттыл. Ӕмӕ ног азмӕ иу концерт дӕр ма радта ацы зын рӕстӕджы фӕстӕ, афтӕ нӕ бон нӕ уыдис. Ӕз ӕнхъӕлмӕ кӕсын цӕмӕ, мӕнӕ ацы пандеми кӕд фӕуаид, мӕ арӕхдӕр куыд ӕмбӕлӕм, ахӕм рӕстӕгмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын.